Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Dawatek ti panagtakderyo kakabsat. Dakay amin analinteg, agragsak kayo gapoy tinaramid ti Apo. Da kayo anatulnog ken kuana, agdaydayaw kayo. Buyogan nyo itilira ti panagyaman nyo, danggayan nyo dagiti kantayo kadagiti arpa. Dawat kami di bendisyon mo, tapno pagarya maipakamo, dalan di malagdagres nawan, ikantat nagan mo, Diyos adat den natay mangisalakan, pagayatan na kumati maamuan, Isu tinabileg balegin iten na agdaydayaw tayo, Gloria ken Kaaputi Pangulo, mangidalan, sikat mangaywan, ken mangisalakan, ilasat na kami kadagitirigan, wayayan mi agdaydayaw. Agkararag tayo. Maminsan manin o Apo Diyos, sagyaman kami iti daytoy barungal daw, ngayon sagot mo kada kami, tapnon madanon mi daytoy balay kararag mo ngayon kang pagdaydayawan. Agyaman kami iti biyag iti tumunggal maysa kada kami, ken iti panangsalwad mo kada kami iti napalabas ngal aldaw. Dawaten mo Apo Diyos ngagtultuloy iti panangsalwad mo kadagiti kakabsat mi ngagturong paleng ditoy balay kararag mo. Si kamit kadiho Apo Diyos iti agjan kadagiti nagbabaitan mi, luktam iti puso ken panunot mi kas ingkamsak duen dagiti saritam nga isot o sarin mi tinaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Ikanak am Apo iti kinasireb, kas tamet ti anak mo nga mangiburay kadagiti sasaom. Pakawanen na kami met kadagiti labsing mi, iti sao panunot ken aramid. Daytoy Apo ti kararag ko ken Kristo Jesus nga Apo mi. Amen. Kinuna tinasantuan asurat, agbabawi kayo nga rod ket agsubli kay iti Diyos, tapno pakawanen na dagiti basbasolyo. No aramedin nyo daytoy, yegto ti Apo Diyos dagiti panawen a panaginanayo, ket ibaon nan tupay ni Jesus, ti Kristo anatudingan nga agpaay kada kayo.
Kakabsat ken Kristo, maawis kayo, ti siya sino man kabailan na agparintumeng, tapno iti daytoy nga kanito, tintay pa nang confessar, kadagiti nagkurangan tayo ken Apo, bayat tinatal na atukar ti organo. Agkararag tayo, ipudno mi asaan da kayo nga inayat iti amin a puso mi. Kastamet asaan mi nga inayat dagiti kaaruba mi akas ti bagimi. Pakawanen na kami, ikararag mi ken ikan na kami ti pannakabalin. Tapno adada nga ayaten mi ida amin. Gaputa sikati muna anagayat kada kami. Wayawayaan na kami para iti biag anaragsak. Amang panagtulnog ken panangikumit kada kayo. Iti karuba mi ken tilubong mi. Sapay kuma tati ayat mo, iti mangparegta ti inaldaw a panagbiag mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Daytoy nga rod ti panawen ti panangurnong kadagiti sagot nga agpaay ti paramid ti multi-purpose building.
Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat. Good morning. Agyaman tayo kinapo ti may sangalawas manen nga isot na kikaadda kadigiti bibiyag tayo ket agyaman tayo iti kanito nga adda tayo iti uneg ti sanktuaryo na tapno tay paay ti panagyaman ken panagdayaw ken kuana. Kablawan tayo man kakabsat ti tunggal maysa talgyapan nyo man kitain nyo man dagita kaabay yo, isiman nyo man kakabsat, dagita tilikudan nyo, sangwanan nyo, ken masikigan nyo kakabsat, tapno kasta ket makita daman mo, dagita kakapintas, nga nagkakagwapo nga Ilocano, nga dati uneg ti iglesia tayo. Ayan. Agyaman tayo, ken kastamet nga intay bigbigin ti kaadda, ti dagiti kakabsat tayo, nang nungruna kadigiti bisita tayo, ni kabsat nga June and Annabel Peria, from Mabasa, Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Kidawek man di pa nagtakder na, kakabsat. Ayan. Ayan, agyaman tayo, kakabsat. Ti kadada, ken adapay ka din, nagiti first timer, nga kadwa tayo tata, ti uneg ti iglesia tayo. Numabain man kayo, kakabsat, ket agyaman kami unay, ti kadayo, iti uneg, iti sanktuaryo tayo tapno sang kamaysa tayo kas gimong dagiti Ilocano tapno agdayaw ken agyaman kanyana ken kastamet kadagiti adda iti live streaming ti Central United Methodist Church Ilocano service ket sapulin nyo lang ti Central United Methodist Church ket tapno kasta ket makita yu ijay ket paki-share and post yo no saan ket iti Central Timpuyog Facebook account met sa pulin nyo dyan itap no kastakit makita yo dagiti aramid ken nang nangruna dito'y serbisyo tayo dito'y Ilocano service ken kastamet kakabsat nga dito'y inspire dagiti aramid tayo ket hanyo man nga liplipatan nga iyawid dagito'y kakabsat ket iti daytoy nga aldaw ket ada arami dagiti UMW ken adami ti meeting ti Scholarship and Awards Committee, Christian Education Committee meeting kalpasan ti English service ken kastamet nga into no July 14 and 15 ada ti maramid nga UMW team building ijay Pangasinan ket no kayat yu ti makipaset iti daytoy nga aramid sa pulin nyo lang ti presidente ti kababaihan ni Ati Jervy Suarez. Ken kastamet nga into no Sabado ada ti maangay nga aramid dagiti UMM ijay Batangas City nang nangrunay ijay Batangas Central UMC ijay Batangas City ket dagiti kayat na nga umayng nga kalalakihan ket pumanaw tayo dito Central ti alas 6 ti agsapa ken kastamet no hang kayo pay nga nakapirma kakabsat wenno nakasurat no adda ti anak yo apo ko yo wenno mismo da kayo kakabsat ket nagpalipas wenno naglipas iti kinder elementary junior or senior high ada naglipas ti masteral ken kastamet kadagiti doctorate ken kastamet dagiti adda ti honor na with honor with highest honor ket pakiitid yo man pakilistayo di yanagan tapos anya ti grado da ken dagiti naawat da nga honors iti naglipas nga school year tapno kastakit into no Domingo sang kamaysa tayo isuda nga bigbigen ken ikararagan dagiti anak tayo ken kadagiti amin nga naglipas ken kastamet nga into no 26 ada maangay na worship seminar ti liturgies, ushers, greeters and acolytes dito'y sanctuary tayo kaya't maawis kayo no kayat yu ti makipaset iti daytoy nga ministeryo ti iglesia tayo tapno mapasayaat pay iti panagdaydayaw tayo ket maawis kayo kakabsat tapno kasta ket agbalin kayo nga ushers, greeters, acolytes and liturgies ken kastamet nga into no 26 ada maangay nga UMW installation and consecration
kadagiti kababaihan. So dagiti ti aramid tayo kakabsat iti daytoy nga lawa daytoy nga bulan iti July ket agtultuloy tayo nga ikararagan. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay nga dadtoy ni kabsat nga Rohama Taklas into tatta nga aldaw ket agyaman tayo happy birthday ken kastamet ken Dr. Dominador and Levi Raquel ti anniversary da into 15. Kaya nagtultuloy tayo nga ikararagan dagito nga kakabsat tayo kastamet dagiti nagkasangay no daman nagkasakay kanyayo kakabsat ken kastamet nga nakaabot iti anniversary. Okay. Sa pala kumakid dawik mamet nga yawisyo ti aramid tayo ti Gimong dagiti Ilocano dito Central UMC ket dati amoyo nga Ilocano nga kapamatyan tayo kabagyan nyo kailyan tayo awisin nyo isuda tapno makadwa tayo matisoda makipaset da iti daytoy nga aramid ti iglesia tayo. So dagi laing ti padamag kakabsat ket kidawik man ti panagtakder tayo abrasain tayo man dagiti kaabay tayo alamanwin tayo man isuda kakabsat bayat nga makankanta tayo ti timpuyog dagiti Kristiyano. Kristiyano, pagkanta kinagragsak tayo, ipamati tinramnama, kenayanayat tiyaramid, ayasan sang kamay sa ilin na, tirabeng mo, di ka padamatao. Ayan, tirabeng mo, tunos ka na kem tayo. Ayan, tirabeng mo, tunos ka na kem tayo. Wag tayaw tayo, sang kamay sa di pamatikan tinamnama. Ayan, tirabeng mo, di ka padamatao. Tunos ka na kem tayo, wag tayo. Matikan tinamnama, ayan, tirabeng mo, di ka padamatao. Epistola tayo iti daytoy nga aldaw ket masarakan iti libro ni Colosas kapitulo 1 bersikulo 1 agingga iti 10 ket 4 nga kastoy ti kunana. Da kayo at tao ti Dios dita Colosas a mapagtalkan a kakabsat ken Kristo sapay kumata ti parabor ken tal natited kada kayo ti Dios nga Ama tayo. Naggapu daytoy asurat kada kami ni Pablo nga apostol ni Kristo Jesus babaen iti pagayatan ti Diyos, ken ni Timoteo akabsat tayo. Kanayon nga agyaman kami iti Diyos nga Ama ni Apo tayo ay Hesu Kristo, tunggal ikararagan da kayo. Tanadamag mi ti mapapan ti pamatiyo ken ni Kristo Jesus, ken ti ayatyo kadagiti amin at tao ti Diyos. Iti damo amay pakaammo kada kayo ti pudno a mensahe, ti naimbag a damag nangyegyo ti may papan iti namnama nga ipaay na. Iti kasta, maibatay ti pamati ken ayatyo iti namnama an ay sagana ijay langit nga agpaay kada kayo. Mangted ti ebanghelyo kadagiti bendisyon ken agsaksaknap itintero alubong. Maararamid met daytoy kada kayo manipod iti damuyo amangeg iti maipapan ti parabor ti Dios ket namuan nyo ti kinapudno daytoy a parabor.
Nasursuruyo daytoy ken ni Epafras amang ibaga kada kami. Isu ti patpat gen mi akatrabahuan ken matalek nga adipen ni Kristo. Imbaga na kadagiti maipapan iti ayat nga inted ti Espiritu kada kayo. Isut gapu na nga kanayon nga ikarkaradagan da kayo, manipod pan nakadamag mi, ti maipapan kada kayo. Idawdawat mi ti Diyos ang magunudyo tinananay a kinasirib, ken pan nakaawat tapno maanman nyo tinaimbag a pagayatan na. Ket agbiag kayo akas iti pagayatan ti Apo. Aramiden nyo a kanayon ti makaiayo ken kuana, agbunga kayo iti amin akita tinaimbag nga aramid, ket umadadunto ti amuyo maipapan iti Diyos. Sapay kumata mapakired kayo babaen ti amin na pigsa, ngaggapo ti nagloryaan apan nakabalin na, tapno maibturan nyo asya anos ken siraragsak, ti uray anyaman a mapasamak. Agyaman kayo ti ama a managbalin kada kayo a maikari a makipagtawid iti inkari ti Diyos, nga ited dagiti tattao ti pagarian ti lawag. Inispal na tayo ti panakabalin ti sipnget, ket impan na tayo ti pagarian ti dungdungwen na nga anak. Babaen ken kuana, nawaya-wayaan tayo kayat na asawen, pinakawan ti Diyos dagiti basol tayo. Kidawek man ti panagtakder tayo amin kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo, manipod ti surat ni Lucas, ti may kasangapulo nga kapitulo, versikulo 20 ket 5, aging gana 30 ket 7, ket kastoy ti mabasa tayo. Ti makder iti maysa nga maestro ti linteg, tapno suuten na ni Jesus. Maestro, sinaludsod na, anya ti masapol nga aramidek tapno magunod ko ti biag nga agnanayon, anya ti nailanad iti linteg, kinuna ni Jesus, anya ti panagawat mo, ayatem ti Apo a Diyos mo, iti amin na pusom, iti amin na kararwam, iti amin na pigsam, ken ti amin a panunot mo, ken ayatem ti kaarubam, akas ti bagin, insungbat ti maestro ti linteg. Husto ti insungbat mo, kinuna ni Jesus, aramidem daytoy, ket agbiag kanto. Ngem kayat ti maestro, nga ikalintegan na ti bagina, isot gapuna nga nagsaludsud manen ken ni Jesus, no siya sino ti kaarubak, simungbat ni Jesus, adda maysa a tao a naggapo sa Jerusalem, ket sumalsalog amapan ijay Jericho. Sinaneb dagiti tulisan, inalada amin nga daken kuana agraman bado na, ket kinabkabil da sada pinalawan adandanin matay. Nairanamet nga sumalsalog sa jay ti maysa apadi, idi makita na dayta nga lalaki nilisyan na, ket intuloy na tinagna. Simalog met sa jay ti maysa nga levita, inasitgan na ti lalaki, ket kinita na, nilisyan na, ket intuloy na tinagna. Ngem limabas met sadyay ti maysa nga Samaritano nga agbibiyahe, idi makita na ti lalaki na asyan ken kuana, inasitgan na, sana pinanawan na sadyay, ket sinapsapuan na dagiti sugat na, itilana ken ti arak, sana binedbedan ida. Insakay na iti bukod na nga animal, ket impan na iti maysa a pagdagusan nga nagtaripatuan ken kuana. Kabigatan na nangala ti dua a pirak, ken inted na iti agpadpadagos. Taripatwem kinuna na ken kuana, ket inton agsubliak, bayadak to amin tinagastom. Kinuna nga rod ni Jesus, iti panagkunam, siya sino kadagiti tallo iti pudno a kaaruba, daydi tao a sinaneb dagiti tulisan, daydi nang ngaasi ken kuana, insungbat ti maestro ti linteg, kinuna ni Jesus, inkangarod ket kastamet ti aramidem. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ken panakadingeg, ti nasantuan na sasauna. Amen. Amen. Dem ti tinapay ti biagapu, maipay ito'y kararwak,
Kas panang ted mo jay den at baybay, kadagiti tao adunay. Amen.
Giyaman tayo, ti mensahe nga impaay, dagiti koro tayo. Ket sakbay nga manggigan ti sao ni Apo, kahit ko lang kablawan tayo matikada ni Pastor Galindo, ay na ni Pastor Galindo. Ayan, from Ilocos, may isang middler student, ijay Union Theological Seminary, katada kanya tayo iti dayto nga kanito. May isang alain nga kas contemporary worship pastor dito iglesia tayo. Ti oras ti kada Domingo iti contemporary tayo kat alas 3 hanggang pasado alas 4 ti malam. Dito ay student center tayo. Manamnama akaaruba. At dati kapadasak idi December 26 iti parbangon alas 12 pasado idi agawid kami nga nagapo ti maysa nga aramid dagiti pamilya ti Christmas party ijay Valley 8 dagiti taga Paranaque ammo yun toy dagiti ijay Valley 8 ket idi agawid kami ti parbangon ti pasado alas 12 usar ko ti company car ti maysa nga miyembro. Ket dimagas kami ijay Jaka, ito Jaka Mercury. Ket idi limabas kami, gimatang ti agas, ti Jaconesa tayo, ni Medi. Ket adda nakita ti sangwanan, ijay kanto ti asidig ijay ti Jaka, nga pukpukaw nga babae, ang dua nga babae, ken may isa nga lalaki nga agtutubo. Nga agparparada iti taxi tapno kasta ket pagluganan da halos mga talo siguro wenno upat nga taxi iti limabas ngem han nga ingkan kano ket imasidig kanya nga makipagpakasi no ilugan ko tan nabagsol gayam isuna iti dayday nga rabi ket orela agaruyot ti dara diyan ti bakrang na. Ki Jakamon anya taramidik gapot impabulod lang ti lasod ti innim nga bulan kas company car ken service ko yung church dijay nga lugan hindi ket inlugan ko isuna lugan ko intaray ko ijay palengke ijay hospital ijay sidig ijay Paranaque ijay Quirino ket injam amok nga siya ket pastornak ket pakitaripato ket inaramid met dagiti mangagas iti uneg iti daytang hospital. Ngem jak lang mo gapot oray lagar aruyot na basbasa di yan ti center seat ti Avanza ti Dara nga gapot ay panagaruyot na oray no inapapan iti lupot ken kastamet ken dagiti supot nga inkabil na ngem oray la nadaripes iti Dara ti uneg ti center seat ti Avanza idi. Ngem jak lang mo no anya iti napasamak tadyak hangkong nasaludsod idin no taga anuda ngem idi mapanak jak mo no si bibiyag nabiyag wenno mununan. Ti teksto tayo kakabsat ket may papan no anya ti pudno akay papanan ti panagbalin akaaruba. Ti pangarig iti naimbag nga Samaritano ket saan laing nga istorya ngem maysa daytoy asarming titong pagsarmingan titunggal may sa kanya tayo nga mangipakita ti kapasidad tayo no kasano tayo met nga agbalin a manang nga asi kadagkas na imbag a kaaruba. No saludsudik kakabsat mano ti nakagubat yon nga kaaruba yon kakabsat. Mano ti nakaapa yon nga kaaruba yon. No daduma, imbag iti probinsya ta awan unay alad, ababate alad. Ngem no dakad ti Manila, ay kay agkakangato ti pader niya. Ay so nga di mo pa amon no asinno ti karubam. Oo. Ti ammom lang no simbangpit gilugan da no nagungor gilugan da ay pimanaw man ti karubakon. Ni simbangpit man ti karuba kas jelatan. Ti kwatay dito aglalo no agkakangato dagiti pader dagiti karuba tayo. Ti saludsod ti mangisursuro ket may papan iti tawid
panangtawid wenno pannakaawat tayo ti biag nga agnanayon. Daytoy ket dakkel a pakasiknan dagiti Hudyo iti dayta nga panawen. Ken kastamet kanya tayo iti daytoy nga panawen. Ngem anya nga ta ti kayat na asawen daytoy. Ngem no pagtutungtungan tayo iti kayat na asawen ti biag nga agnanayon, daytoy ket maysa a biag anay lasin ken Apo nga makita kanya tayo nga addaan tayo iti talna rag-o panggep ken kinalinteg. San laeng daytoy ket may samet a sagot ni Apo a mabalin agunuden tayo saan tayo nga magunod dagitoy babaen kadagiti naimbag nga aramid tayo gaputa nalalaing tayo wenno adu dagiti merito nga naawat tayo. Ken daytoy met ket may panggep met iti awan patinggana abiyag iti kaadda tayo ken Apo Dios amasansan a mailadawan akas iti panawen nga umay wenno baro a langit ken baro a daga nga ingkari ni Apo Dios. Isut gapo na manipod ti saludsod anya ti aramidek tapno sinaludsod na daytoy tapno kastakit maikalintegan na ti bagina. Isut gapo na nga dinamag na ni Jesus nga no siya sino ti kaaruba na. Gapo ta agsapsapol isuna iti mabalin nga formula wenno nasayaat nga kayat na asawen umno nga mangipakita nga isuna ket adda iti pannakipagriknana kadagiti kaaruba na. Ngem kinuna ni Jesus iti awan patinggana asireb na ay di na inted ken kuana ti kayat na asawen. Isut gapuna nga saludsuden na anya ti kalikaguman iti linteg. Isu nga imbagana daytoy nga mannorsuro ayatem ti Apo a Diyos mo ken ayatem ti padam a tao. Daytoy nga imbati ni Jesus kanyana kas mabasa tayo nga kaugalyan dagiti Hudyo nga basain da daytoy iti mamindwa ti kadaaldaw nga basain da nang nangruna dagiti napudno nga Hudyo. Ti teksto tayo ket iparangarang namet ti kangrunaan a kagagalad a pagalagadan ti linteg. Kas tinapasamak nga nasabat ti maysa nga tao dagiti managdakdakes, sinapsaplitan da, tinakawan da, binaybayan da, nga dandanin mga matay iti dalan, manipod ti panagbiyahe na ijay Jerusalem nga agturong sa jay Jericho. Idi na napasamak daytoy adda maysa nga padi ken levita ti lumabas agpadada nga anak ti Dios ammuda ti linteg namnamain da arimbeng amangyeg kuma iti asi ngem pinili da alisyan tinakita da tapno maliklikan da ti riribok nga mabalin nga mapasamak kanyada gapo kadagiti nagbeddengan dagiti Hudyo ken kastamet dagiti Samaritano. Apay nga ta nga inaramid dagitoy nga levita ken kastamet daytoy nga padi. Nalabit siguro nga mabuting da. Nalabit nga nainget ti panangitungpal da tapno kastakit ti kinadalos ti ritual nga sursurutin da ket isut saan da nga mapilawan kakabsat. Nalabit ti simple a kinakurang ti pannakipagrikna wenno asi ti pada nga tao dagiti rason nga isu nga handa nga kinita. Ngem sigon kadagiti eksperto ti linteg ngem ngani nga pinatay a lalaki pinatay dagiti lalaki akas maysa nga awan ti pateg na daytoy nga lalakin. Daytoy nga dandanida nga pinatay kakabsat kadagiti eksperto kunana sigon kadagiti linteg isu nga inaramid da ngamin awan ti pateg na.
nang nangruna kadagiti mannanakaw. Kas banag nga ti panagriknada, gundawayan dalang isuna. Ken dagiti papadi, no aramiden da, ken suruten da tilinteg, may sa aparikot da ito'y ngaliklikan da. Ngamin ti adipen ti templo kas banag nga pag-uososyoan dagiti tattao no aramiden na ti panangtulong kanya na gapo kadagiti nagdeddengan na. Ngem ti lalaki nga Samaritano tinangtrato kenkwana tinasayaat. Ita no kitain tayo ti teksto nakaro nga agkabusor dagiti Hudyo ken dagiti Samaritano. No mampay kasta nagsarding ti apagbiit ti Samaritano, ket daytoy ti manamnama nga kaaruba, nakita na ti maysa nga Hudyo, asaan akabusor, no di ket maysa a tao nga agkasapulan unay. Inagasan na, dagiti sugat na, sinapsapuan na, insakay na, ti lalaki iti bukod na, nga asno, ket impan na iti maysa a pagdagusan, ket binayadan na, ti amin nga gastusin ti panangaywanda kanya na tapno maagasan lang daytoy nga lalaki. Adda dagiti tallo a masursuro tayo kas prinsipyo no kasano maipapan iti panagayat kadagiti kaaruba tayo. Umuna kakabsat masansan nga kanya tayo nga Kristiyano, nalakalang kanya tayo nga ikalintigan nga awan ti panagayat tayo kadagiti sabali. No kitain tayo iti dagiti padi ken dagiti levita ti rason dakit dagiti linteg. Dagiti ritual dagiti Hudyo nga isut pakasaknan unay ken ti ritual ken ti kinadalos. No masagid mo ngamin idi sigon ti istorya kakabsat ti background na daytoy nga istorya ti siya sino man ang makasakid iti maysa nga bangkay nang nangruna dagiti padi ket maiparit tapag balinen nakaanarugit sigon ti ritual da iti dayta nga panawen. Iso daytoy ti manglaped ang mga aramid kadagiti sagrado nga aramid ti templo. Ammuda dagiti nasasayaat nga aramid kas maysa nga Hudyo. Ngem saan da nga maaramid gapo kadagiti paglintigan, dagiti ritual nga aramid. Parigan kanya tayo, ay hantay ngagtuloyen ta nangisit nga pusa tay nasabat tayo. Adda kano dakis nga mapasamak. Kung kuna tayo no ka, di ba? Adda kasapulan nga aramidim nga importante. Anya pay dagiti ritual tayo kas maysa nga Pilipino kakabsat. No daduma saan tayo nga may pakita ti ayat. Adda ti kumatok kadagiti agtuktok kadagiti balay tayo, ay kabsat, pasensya kan, dakis ngamin ti agpabulod ti kwarta ti rabii. Malas nak kano, no kasjay. Di ba? Mabalin man kumari, ti bumulod ti sangasupa nga bagas mo, tani awan isaang min, na kumari, into no bigat latan. Agpasting ka pa lang, wala tayo, di ba? Kasi dakis ngamin ti agpabulod ti rabii. Amumit ti pamati tayo, amumit ti kwa tayo, dagiti imbati, dagiti imununa kanya tayo, ay kay dakis ka nung mapasamak. Kini, nagasa taktat ti negosyo, kay kanayon nga inaldaw nga mga abakak iti huweteng, ay kinupabuludan ka, baka ito nubigat, mamalas na to, sayang. Di ba? Kasi di ka pampanunutan tayo. No daduma kakabsat, uray kastamet no daduma dagiti nganganin matay, no ti maysa nga tao mabalin a maibilang akas maysa apeggad.
nang nangruna na natay bayat nga asikaswem ket may parit iti dayta nga panawen. Tinainget a panang tungpalda wenno panang butengda amang labsing kadagiti pagannurutan gapu ti kinadalos. Ngem ti ritual ti mangiturong kadakwada isut mangbaybay ti bilin nga ayaten ti karuba ken mangipakita ti asi ti maysa nga tao nga agkasapulan unay. Isut gapuna dagiti na relihiyosaan nga aramid ket agbalinda nga pambar isut awan maaramid. Saan tayo ang makatulong gapu talaped tapno kasta maipakita tayo ti asi. Rikna ti asi kadagiti pada tayo a tao. Ket sapay la kuma saan tayo kuma nga kas kadagiti padi ken dagiti levita. Amuyo ba dagiti padi da kami nga pastor di jayen. Dagiti levita da kayo nga laiko kakabsat. Oo, nasaysayaat pay dati nga Kristiyano kano managtulong pudno ka DJ kakabsat. Dihan kano nga Kristiyano, di Samaritano, ngem no dagiti tattao ti uneg ti simbahan, ay apo nagrigat kano nga tumulong kano kung kunada. O kaslakas diya ti iparangarang na ito kakabsat. May kadwa, ti kaaruba ket anyaman iti ken anyaman na puli a pamati wenno kasasaad iti kagimungan wenno isikal nga agkasapulan. Ti kaaruba tayo ket dagiti anyaman ti pulida pamati da. Kas ti Samaritano ket naibilang anarugit sigon ti ritual ngamin na ilaukda. Kumbaga mistiso Hudyo dagitoy Samaritano. May bilang da kumbaga tagarwarda saan da nga pudno nga Hudyo. Ket ti sistema da iti dayta nga panawen ti panagarutan da sigon ti ritual da ket saan da nga kabilang ti komunidad ti kagimungan. Dagiti Samaritano insarding na ti Samaritano no isarding na ti tumulong kadagiti Hudyo kayat naasawen kakabsat nga dinan ingkan kano dagiti paglintigan met ti kagimungan da nga da kasapulan nga aramiden da. Ngem dagitoy nga duwa padi ken levita gapo kadagiti nainget nga panang surot da saan dan nga nakaaramid ti nasayaat tapno makita ti kinamanang nga asi iti pada nga tao. Dagiti panangidumduma ken dagiti nasakbay a kapampanunutan masansan a negatibo kanya tayo may papan kadagiti individual wenno grupo na ibatay kadagiti panangiduma tayo ko. Imbes ko mga naimbag tayo akaruba, ket dagiti kapadasan tayo kas Kristiyano, ti makita kadagiti biag tayo. No kitain tayo kakabsat dito Pilipinas, dakkel tinagbabaitan tayo. Ada dagiti Bisaya, Tagalog, Ilocano, ngem saan kuma nga dagitoy ket laped. Dagitoy nga panagduduma-duma tayo tapno maipakita tayo kas manamnama nga kaaruba kakabsat. May katlo ken maudi. Ti ayat ket kayat naasawen isut kumat panang tignay tayo. Nang nangruna kadagiti agkasapulan at tao. Kas maysa nga Samaritano, maysa nga iling ti lugar da nga umsyen dagiti Hudyo. Mabalin na kuma nga aramiden nga labasan isuna. DJ dandani pinatay na. Mabalin namet nga aramiden ti inaramid dagiti levita ken ti padi. Gaputahan namet nga kaan-ano isuda. Ngem saan nga nagsarding. Ngem ti inaramid na nagbalin isuna a manamnama a kaaruba babaen ti panang tulong na. Pudno
nga saan nga nakita kenkwana ti managing bubukudan nga ayat iti dayta nga kanito. Gapuna sa dino man nga rod ti pagnaidan tayo, sa dino man ti ayan tayo, sa dino man siya sino man dagiti agkasapulan nga umasideg kada tayo. Di tayo kumaagkedked nga tumulong. Nudiket manamnama tayo nga kaaruba kas ti inaramid ti Samaritano. Saan ang may papanday to no ti kinasyasino ang may kariti ayat mo. No diket no kasano tayo nga agbalin nga naayat kadagiti kaaruba tayo siya sino man ken sa dino man tinaggapuanda. Isot gapuna nga rod kakabsat iti daytoy nga pangarig ket saan laing kuma nga aglabas kanya tayo kas maysa nga istorya lang. Ngem agbalin kuma daytoy nga si bibiyag amang karit daytoy kada tayo. Kadagiti bukod tayo nga komunidad, kadagiti bukod tayo nga biyag. Siya sino man dagiti tattao nga da kadagiti aglawlaw tayo, kas ti inaramid iti Samaritano, tinakawan daman ngem di na iso na binaybayan. Isu na nga rod kakabsat, isu da kadi dagiti napanglaw, a pamilya, ang mangikagkagumaan, ang mangikabil ti taraon, kadagiti lamisaan tayo, ket matultulungan tayo isuda. Dagiti biktima nga awan ti hustisya, kakabsat, na maipakita tayo kadimet, ti panangtulong tayo kanyada. Dagiti gangan na ken dagiti da duma pay nga tattao taglawlaw tayo. Saan tayo kumanga itulok kakabsat? Nga gapu kadagiti ritual, dagiti pagalagadan tayo, timang laped tapno saan tayo nga tumulong. No diket ikagumaan tayo nga suruten ni Jesus kas ulidan tayo, ket agbalin tayo kuma amanamnama akaaruba. Sulat gapu nga rod kakabsat, tiintay panagsinasina. Sino dagiti kaaruba tayo? Sino dagiti tao nga dati aglawlaw tayo? Nga mabalin, nga agbalin tayo amanamnama kadakwada. Kadagiti kanito nga kasapulan da tayo. Na materialan man, spiritual, emotional, kenda dumapaye. Tilikudan kadagiti kasapulan, kasasaad nga ayanda iti daytoy nga kanito. Isot gapu na nga rod kakabsat, kariten na tayo ni Apo, nga agbalin tayo kuma, amanamnama kaaruba, kas ti inaramid ti Samaritano. Agbalin kuma ti Samaritano, nga ulidan tayo, nga no oray han tayo ammo saan tayo anyaman tinagdapuan da siya sino man dagito nga tattao no mabalin tayo nga matulungan aramiden tayo saan tayo kumaagbalin kas kadagiti padi kas sigon tis pangarig wenno levita nga agbalin tayo kumbaga naimot tayo saan tayo nga maited dagiti panawin tayo ngamin adu dagiti pamati tayo adu dagiti bambanag nga manglaped kanya tayo ngamin han tayo kayat nga maperdi tayo han tayo kayat nga umshin da tayo han tayo kayat nga da tayo ket osisyoan da tayo gaputi inaramid tayo kadagiti sabsabali nga tattao. Itinagan ti ang mga anak ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Awan ti adipen ang makapagserbi iti dua nga among. Taguraen nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek ti maysa ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapaggiddan a pagserbian ti Dios ken ti sanikwa. Idaton tayo garod dagiti apagkapullo, karkariken daton apagyaman iti altar, maawis tayo met ang mga ramat ti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, ang maiparang kadagiti screen tayo.
sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam tihagaywan. Amin na sagot mo, haywan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Nagyaman kang unay o apo, ti kinaparabor mo kadagiti biag mi iti amin akan ito. Numampay adu dagiti nagkurkurangan mi kengka. Nagyaman kami ti panangsabet mo dagiti kasapulan mi kadagiti inaldaw nga kasapulan mi o apo. Ket kas panagyaman mi idaton mi dagiti bibiag mi ken dagitoy nga daton tapno mausarmet kadagiti ministeryo ken aramid ti iglesia. Ket iparukpok mo tinananay aglaplapusanan nga bendisyon mo met tapno nagtultuloy da nga parabor iti sabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Tagarot ti panawen ti panakay konsagrar dagiti opisyales ti Timpuyog Fellowship International Incorporation. Kakabsat, iti da ito nga kanito, intay ikonsagrar dagiti amin nga opisyales iti Timpuyog Fellowship International Incorporated. Ket kidawek man ti panakikaykaysa ti tunggal maysa ti intay panangi konsagrar. Patpatgen mi a kakabsat ken Kristo, bigbigin tayo dagitoy asimmungbat iti awag ti Apo. Babayen ti ministeryo da amang idangulo iti panagadal kadagiti nasantuan asasaom. Kasapulan da kakabsat kas naayaban iti daytoy a ministeryo nga addaan kinadungo a suporta ken kararagyo. Kidawek man ti sekretaryo ti daytoy nga ti Timpuyog tapno basain ket maawis kay dito isang wanan dagiti maawagan anagan. Good morning po sa lahat. Naimbang bigatay amin apo, siya ti Secretary Tata iti Timpuyog. Siya ni Cheryl Makiling. Ket awagan tayo apo dagiti na-elect ng opisyales iti 2025 to 2026 iti Timpuyog Congregation. Maawagan ni Kabsat nga President Desiree Macaraeg. Vice President Kabsat nga ni Solidad Corpus. For Ilocano Choir, ay si President Alpa Rumboa. Treasurer Marjorie Tolentino. Ang ating auditor naman ay si kapatid na Chit Larida. Public Relation Officer Henry Corrales. Committee Chair, Sunday School, Melinda Carolina. Food Committee, Celia Tagasa. Visitation Team, kapatid na Solidad Corpus. Melinda Carolino at Celia Tagasa. Taganas, sorry po. 48 Timpuyog Anniversary, 127 CUMC Anniversary Committee Chair, Solidad Corpus. Committee Member, Judy Kitlong, Rainer Pamintuan, Alpha Rumboa, Henry Corrales, Mark Angelo Sadora. Sunday School Teacher, Judge Edwin Larida. Advisors, ang ating pastor na si Genesis Galanza, Judge Edwin Larida, Dr. Dominador Raquel, Ching Villanueva. Ilocano Associate Lay Leaders, Celia Taganas, Marjorie Tolentino,
Melinda Carolino. Yun po ang ating mga opisyales ngayong 2025 to 2026 para sa Timpuyog. Sige, kakabsat. Sumango kayo man dito altar. Kakabsat, dagito iti opisyales tayo, ti Timpuyog Fellowship Incorporated, International Incorporated. May isang ministry dito yung iglesia tayo. Isuda ti mangi dangdangulo iti eskwela dominical tayo. Bueno, ti panagadal kadigiti sasao ni Apo. Ket maawis kayo, kalpasan tunggal malpas ti gimong tayo. Sige, salud-sudik man, nagiti amin ng opisyales, ken kastamet nagiti kamkaming na. Ti panlakipasetyo, ti ministeryo, ti Timpuyog Fellowship, ket maysa nga aramid, tapno mapadayawan ti Diyos. Isut gapuna nga kasapulan, ti debosyon, ken disiplina tayo. Awaten nyo kadi, ti responsibilidad, iti daytoy nga ministeryo. Aramiden mi babaen ti tulong ti Diyos. Mapagtalkan kayo kadi kadagiti disiplina ken panangidalan kadagiti na santuan asasaon. Aramiden mi babaen ti tulong ti Diyos. Sapay kuma taikan na kayo ti Dios ti aglaplapusanan a parabor gapu ti panangidatoy nyo ti biagyo iti daytoy a ministeryo nga addaan kinamanatalek ken panangikonsagrar ken Apo. Kidaweg man kakabsat, ti panagtakdir ti kongregasyon, tumakdir tayo man kakabsat. Patpatget nga kakabsat ken Kristo, dito'y gimong dagiti Ilocano, ikamatalek mi kada kayo dagito'y nga opisyales ken kamkaming ti Timpuyog Fellowship International. Suportaran yu kadi ida, babaen ti pamaregta ken kararagyo, bayat ti panagkakadwa tayo nga sangsang kamaysa amang idaton, ti panagdayaw iti Apo. Agyaman na kakabsat. Ket sapay la kuma, ta suportaran tayo. Babaen, ti panakipasetyo, iti eskwela dominical tayo. Sangsang kamay sa tayo magkararag kakabsat. O Apo, bendisyonam kadi daytoy nagitoy opisyales ni Timpuyog Fellowship International. Ang nakipaset, ang manangidaton, ti biagda, tapnog serbida, iti daytoy ang ministeryo. Ipaay tayo kuma, dagiti anak tayo, iti kinagaget, iti panagserbi. Ti ayat, bayat ti panangidaydayo tayo ken Apo, babayen iti daytoy a ministeryo, tapno taonok ken mapadayawan da ka, tiin ka panagserbi ken ka. Ken Kristo Jesus, daytoy ti kararagmi. Amen. Amen. Subango kayo man, kidawek man ti panagtakder, panagtugaw, ti kongregasyon, kakabsat, maragsakan na nga, mangiamoken mangipakita dagiti opisyales ti Timpuyog Fellowship International Incorporated ti Ilocano Service dagitoy ti opisyales ken kamkameng iti daytoy nga ministeryo tayo. Palakpakan tayo ti Apo ket Dios ti paytan-og kadagiti bibiyag dagitoy nga kakabsat tayo. Naimbag na bigatay amin kakabsat. Biag natin kaidala, sirebit dem, iti daytoy a tiyempo, iti daytoy a tiyempo. Aduda, Dagiti dakes,
malapit kay Ken Jesus, buteng ken dua-duati ada, wayaan na kampuma, sirebit dem, uredit dem, mabiyag, ti agdama, Inadakes ti maikat ken kinang napalangguan, nabak ng tisanikwa, ikarapwa, sirebit dem, turebit dem, kararag tayo. Sakbay nga kararagak mga kakabsat, maawis man nagiti mabalin nga gap-apply ti trabaho, nga pangyabal tao, iti dayti nga lawas, umay kay man diti sangwanan kakabsat, kastamet kadagiti anak tayo man din nga mangrugi ka dito nga school year, kidawik man nga umay kay diti sangwanan, dagiti dati masaksakit na, umay kay diti sangwanan kakabsat. Tapno, kidawin tayo ti asi, ni Apo, kadigiti bibiyag tayo. Kahit mangnamnama tayo, babaen ti pamati tayo, nga ti Diyos, kahit sana tayo nga baybayan, kadigiti bibiyag tayo. Kaya tagyaman tayo, iti kinaimbag na, ti Diyos nga isut pinati tayo. Kaya tagyaman tayo, ti Karina, ti tunggal may sa kanya tayo, ti siya sino man, nga dumatag ken kastamet nga idaton nagiti biag da gapo kaligiti kiddaw kararag ken araraw tayo ken kuana. Sige, kararag tayo kakabsat. Man nakabalin a Dios ken namami nga sa dilangit, agyaman kami iti daytoy nga kanito. Ngayon pay mo kas may sangagimong tapno agdayaw ken agyaman kami. Kastamet nga kadwami digiti adda iti online. Wala po agyaman kami kadigiti sasaom nga nangigam mi manen. Ika na kami kadi iti bileg nga nagapu iti santo nga espiritum tapno mas lalo nga dagiti sursuro ken adadal mo ti ingkam masursuro babaen kadigiti sasaom. Agyaman kami Apo, aramiden na kami kadi kas manamnama nga kaaruba kadigiti amin nga nangibaunam kanyami kadigiti komunidad, pamilya ken lugar nga siya dino nga ayan mi iti daytoy nga kanito. Tulungan na kami o Apo nga agbalin nga kamatalek mo o Apo. Babaen kas naimbag nga kaaruba o Apo. Kidawi mi kadi iti pamakawam mo no nagimbubukudan kami sa ami nga inaya saan da ka nga inayat ken kastamet kadagiti kaaruba mi o Apo. Nagkurang kami ti ayat nga tilikodan nga amumi nga sikat ti Dios ti ayat o Apo. Bayam kadi nga ti santo nga espiritum timangted kanyami tinananay nga pannakaawat tapno maaramid mi dagito yo Apo. Agyaman kami iti kanito nga ikararagam mi dagiti kakabsat mi dagiti nagkasangay dagiti nakaabot dagiti anibersaryo da agyaman kami o Apo. Ti maysa nga tawen manen ngayon paay mo kadigiti bibiyag da ket bendisyonam kadi ti sumaruno manen nga tawen kanagiti paset pay ti biagda o Apo. Kas panagayat mo kanyada. Kas tamet kaligiti anak mo nga agdawdawat, dumawdawat ti asim o Apo. Ayat mo.
Nang nangruna, dagiti adati sakit na o Apo. Agasam ka di o Apo isoda. Sa amumi nga saan nga saan nakambaybayan o Apo. No diket gapu ti pamati mi, agasan na kami, babaen kadagiti mangagas, pagagasan kadagiti agas o Apo nga inusar mo kas instrumento. Kastamet kadagiti anak mo nga mangisagsagana manen kadagiti biagda nga agtrabaho balasyo tao. Anyaman tinangayabam kanyada nga trabaho o Apo, ipaay mo kadi o Apo. Ti sireb, kadagiti panang isagsagana daw Apo, ipaay mo kadi, ti panang salwad mo, kadagiti aramiden daw Apo, tapno kastak at awan ti anyaman nga problema nga masabet daw Apo, nudiket babaen ti karkararag daw Apo kengka, pamati da kengka, mangnamnama kami o Apo nga impaay mon ti sungbat kadagiti biagda. Kastamet, kadagiti anak mo nga adda tinaduma-duma nga kiddaw-daking ka. Dagiti agkasapulan, o Apo, dadaw-dawat da, saan laing kadagiti pamilyada, kadagiti biagda, o Apo, when amom, dagiti pampanunot ken adda, kadagiti puspuso da. Ket titulong mo, ti ayat mo kadi o Apo, ti agtultuling nga ipaay mo kadakwada. When Apo, kastamet kadagiti anak mo nga dahil ti online ken ti uneg ti iglesyam, yakam mo dagiti pagdaldalyasatan latat iti daytoy nga kanito ngem amomi nga gaputa sikati pinati mi o Apo. Sikati Dios met nga mangsungbat kadagitoy. Amumi nga impaimon ti sungbat ket inawat min o Apo gapu ti pamati nga inawat mi kengka. Wen Apo bendisyonam ti gimong ti Ilocano o Apo dagiti aramid mi ken kastamet kadagiti na duma nga ministeryo apan nakipaset mi tulungan na kami. Usaren na kami kas instrumentum kas naimbag nga adipen mo o Apo. Ito uneg ti iglesia mi kas naimbag nga karuba kadagiti komunidad nga nakaibilangan mi. Tapno sika ti may tag-ay kadagiti bibiyag mi. Wen Apo adu dagiti kayat mi nga kiddawen ngem ammom dagiti kasapulan, ammom dagiti araraw ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ngem pakawanen na kami kadi o Apo kadagiti amin nga nagkurangan mi, nagbiddotam mi iti sangwana mo Apo. Kas pamakawa mi met kadagiti nagbasol kada kami. Dagitoy kadi ti dawat mi tinagan ni Jesus nga manubot ken Apo mi. Amen. Amen. Biag mi pabilgem kuma Sirebit dem, turedit dem, diablo di ka maupay, tapno di ka maupay. Amen. Tiamaken anakuma, ken Espiritu liliwa, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo, tigimong tayo ket nalpasen. Ngem ti panagserbi tayo ket mangrugi. Ket intay panagserbi kadagiti lugar nga nangayaban ni Apo Jesus ti tunggal may sa kanya tayo. Agbalin tayo kuma nga naimbag
akaruba. Kita itultuloy nga ayat, grasya, presensya, kapya, ti ipaay na po Jesus, titunggal may sa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Amen.